Maniitsormiut ulluni makkunani tipimiupput. Maniitsumi uani Kangerluaralammi dieselimik imaanut mingutsitsisoqarpoq. Tipisaavik. Tipaalu ima sakkortutigaaq eqqaralaannguani atuarfik Kilaaseeqqami atuartut ullumikkut angerlartiinnarneqartariaqalerlutik. Atuartut malussarinnerit niaqorluullutillu ilaalu merianngullutik. Nuummi qatserisartoqarfik nutaaq ippassaq nuuffigineqartoq pillugu Qanoruup naalernerani aamma ilanngutassiaq takusinnaassavat. Marlunngornermi Qanoruumi nutaarsiassiinissatsinni isiginnaarluarisi. Kalaallit meerartaat meeqqallu kalaallinit kingoqqisut Danmarkimiittut danskit meerartaannut sanilliullugit angajoqqaaminnit arsaagaasartut amerlanerungaatsiarput. Meeqqat kalaallinik angajoqqaallit Danmarkimi inunngortut hunnorujuugaangata tallimat angerlarsimaffiup avataanut inissinneqartarput. Meeqqallu kalaallinik angajoqqaallit nunatsinni inunngorsimasut hunnorujuugaangata meeqqat arfineq-marluk angerlarsimaffiup avataanut inissinneqartarlutik. Meeqqat qallunaanik angajoqqaallit hunnorujuugaangata ataaseq angerlarsimaffiup avataanut inissinneqartartoq. Kisitsisit taakku Danmarkimi atugarissaarneq pillugu ilisimatusarfiup VIVEp Danmarkimi kalaallit meeqqat angerlarsimaffiup avataanut danskit kommuniniit inissinneqarsimasut pillugit nalunaarusiaata takutippaa. Angerlarsimaffiullu avataanut inissiisariaqalertarneq assigiinngitsunik tunngavilersorneqarpoq. Kalaaliaqqat Danmarkimiittut angerlarsimaffiup avataanut inissinneqartarnerinut oqaatsinik paatsuuisarnerit, kulturikkut assigiinngissutsit aamma isummat pigiliutiinnakkat tunngaviusartut nalunaarusiami ilaatigut inerniliunneqarpoq. Uku arnat marluk, tassa Agnete Filemonsen Nathansen aamma Qupalu Nuku Platou, meeqqaminnik arsaagaasimasunut ilaapput. Nalunaarusiamilu inerniliunneqartut ilisarilluarsinnaavaat. Qupalu Nuku Platou 2015-imi nunatsinni nukappiaqqanik marluliaatitaarpoq. Pingasunillu qaammateqartut pingasuullutik Danmarkimut nuupput. Nooreerlutilli anaanatut kisimiittutut artorsalerpoq. Sinippiarneq ajorama taavalu ilisarisimasaqarnanga meeqqannut ajunnginnerusoq aamma opmærksomhedimilluunniit qanoq pinertunerpiarsinnaajunnaarama qasusangaarama. Taava nammineerlunga kommunimukarpunga ikioqqullunga. Saaffiginninnerata kingunerisaanik marlulissat suli marlunnik ukioqalinngitsut angerlarsimaffiup avataanut inissinneqarput. Qupalu Nuku Platou kalaallisut oqaatsit ilitsoqqussarigamigit danskit oqartussaasuinik oqaloqateqartilluni nutserisoqarusuttarsimagaluarpoq. Meeqqani arsaarinnissutaalermata pisoq assersuusiaraa. Taava oqarluni una atsiulaassagiga. Taava pappialu taanna qiviarlugu, taanna sagsbehandleriusaasannguaq oqarfigigakku, tolkeqarusullunga paasisinnaanagu atsiorusunnagu. Taava oqarluni atsiunngikkuit massakkut qissaa, ukiut marluk meeqqat takussanngilatit. Taamaalimmat allatut iliuusissaaruttutut misigilerpoq. Taava soorunami ersiummerlunga, tupallunga, atsiupallariarlunga, kamaasallunga, atsioreerpunga meeqqakka qaanniarsigik. Taava taanna pappialu tigoriarlugu, tunuunnariarluni, qanoq tigoriarlugu meeqqat tigoqqinnavianinngilatit ingerlaannarlunilu. Annette Filemonsen Nathansenip ernera suli ukioqanngitsoq arsaarinnissutaavoq. Maannakkullu pingasunik ukioqarluni. Oqaatsillu paatsooqatigiissutaasarneri nalunaarusiami inerniliunneqartoq taassuma ilisarilluarpaa. Soorlu qallunaatuaqqanik assersuutiga kalaallit oqaannarami immaqa tamarmik. Apeqqutit paatsoorsinnaallugit soorlu aqagu aggissaatit ilaa, angerpoq. Taamalu kisianni qallunaatuunngorlugu ikkertalerlu ikke. Naggasertaramikku taakku paatsoorneqarsinnaallutik. Taakkuninnga aperigaangamik paatsoorsinnaasarpakka anersissaraluakka Angajoqqaatilli kisimik unammillernartuunngillat. Angajoqqaatut piukkunnassutsimut misissueriaaseq aamma assersuusiaraa. Psykologtesti paasilerlugit aamma kalaallinut tulluarsagaanngitsut takuakka. Soorlu taanna assersuutigineqartartoq seqineq akerliasuua. Taava eqqarsassaanngilaq qaammat. Kisianni maani Qallunaat Nunaanni sialuugunarpoq. Soorlu paasinanngitsorujussuupput uanga. Eqqumiigivakka, qasseriarlunga psykologimut oqarnerpunga eqqumiigalugit. Qupanu Nuku Plaatsuup ernini, Annette Filemonsen Nathanielsenillu ernini, kalaallisut oqaasiinik puigoreersimasut oqaluttuarput. Taamaattorli meeqqamik siunissami tigoqqissinnaallugit neriuuteqartuarput. Neriuuteqarujussuarpunga soorunalimi angerlarnissaanut. Taanna eqqarsaat pigiuaannarpara aamma pigiuaannassavara. Arnallu pineqartut meeqqaminnik arsaagaasimasut neriuuteqarnissaminnut pissutissaqarsinnaapput. Kalaallimmi meeqqat ilaat oqaatsitigut kulturikkullu assigiinngissutsit pissutigalugit qularnartumik tunngaveqartumik angerlarsimaffiup avataanut inissinneqarsimasinnaanerat ilimagilluinnarlugu VIVE-mi misissueqqissaarnermi pisortaq Karen Margrethe Dahl KNR-imut nassuiaavoq. Internetsimut, TV-mut, raatiumullu oqarasuaatillu angallattakkat signalii Uummannami nunaqarfiinilu aammalu Upernavimmi nunaqarfiinilu arriillillutillu kipisaqattaarnerat sapaatiummalli ajornartorsiutaalerput. Aaqqissuunneqarnissaralualu ullumikkut naammassiniarneqartussaagaluartoq ajoqutaasoq alla pissutaalluni kinguartinneqartoq Tusassimiit ualilluinnaraa nalunaarutigineqarpoq. Uummannamimi nunaqarfiinilu Upernavik nunaqarfiilu ilanngullugit attaviit tamakkiisumik atorneqarsinnaanatik sapaatiummalli kipisaqattaarput. Aaqqikkaluarluni ajorteqqittarami taamaaliorami. Tamannalu sakkortusaavimmi taakkununnga attaveqarfiusumi Sarfamik ajoqusertoqarneranik pissuteqartoq ippassaq Tusassimiit paasissutissiissutigineqarpoq. Ajoqutaasumillu aaqqiiniarneq Tusassimiit suliarinnittartunit aqagu ullaap tungaani naammassineqarnissaa naatsorsuutigineqarpoq. Maniitsumi uani Kangerluaralammi dieselimik imaanut mingutsitsisoqarpoq. Mingutsitsisoqarnerata tipaa ima sakkortutigaaq eqqaralaannguani atuarfik Kilaaseeqqami atuartut ullumikkut angerlartiinnarneqartariaqarlutik. Atuarfik Kilaaseeqqami atuartut ataasinngorpat aatsaat atuariartussapput. Maniitsormiut naapitatta tipi aamma sakkortunerarpaat. Maniitsormiut ulluni makkunani tipimiupput. Rundkørselip eqqaa tikka sakkortoorujorujussuugami sulaarisunnarsuaq. Nuanniippoq tipi taama sakkortutigisoq, naamajuaratsigu ullut arlalinngorput kiisa. Atuarfik Kilaaseeraq Kangerluaralaap eqqaaralannguaniippoq. Tipi ima sakkortusimatigaaq atuarfiup pisortaata tullersortaa ullaaq qatserisartunut saaffiginnittariaqarsimalluni. Ullaaq sianerfigigakku alakkalaaqqullugu tipi ingasappallaaqimmat. Qatserutaasumi maanga isertoqarami ingerlaannaq tassa naammasani aallaavigalugu matuallaqqua. Atuarfik Kilaaseeqqami atuartut 333-usut ataasinngorpat aatsaat atuariartortariaqassapput. Ilinniartitsisut atuarfimmilu sulisut allat 66-iusut ilaat atuarfik tipikkaluaqisoq suli allaffimminniikallarput. Atuartut malussarinnerit niaqorluullutillu ilaalu merianngullutik. Aammami atuartuinnaanngitsut aamma sulisut. Gangini tipi ingasakkami. Atuartut angajulliit soraarummeernissaat aamma kinguartittariaqarsimavoq. Tassa 10. klassi aqagu soraarummeertussaagaluaramik. Tassa matoqqagallariarmat ataasinngorpamut kinguartikkallarparput soraarummeernissaat. Dieseli immamut mingutsitsisoq suminngaanneernersoq qulakkeerlugu suli paasineqanngitsoq Maniitsumi qatserisartut aqutsisuat oqarpoq. Taanna suli akisinnaanngilarput, suli ingerlammat. Ullunilu arlalinni qatserisartut ulappukkallassasut naatsorsuutigineqarpoq. Ullut tulleriit ilimanarpoq skummileeqqaalaassasugut. Taava silagissippat katersiniarneq aamma ingerlalluaqqinnerulissaaq. Taava aamma Sisimiuninngaanniit atortussanik nassinneqarpugut. Taakku aamma tikippata atorluassavagut. Taamaammat Maniitsormiut ulluni tulliuttuni Kangerlualaap eqqaatigooraangamik suli tipimiunissaat ilimagineqarpoq. Ippassaq saneqqukkakku arpattariaqarlunga meriangajallunga tikka sakkortunga paniga tuavisaartariaqarlugu sakkortoorujussuugami tikka. Immamut uuliakoortoqartillugu Maniitsumi qatserisartut milluaassutigisartagaata milluaasinnaanera killeqalersimammat atortorissaarutinik Sisimiuniit nassiussisoqartoq Qatserisartut aamma ilisimatitsipput. Aajuna kuppernermut eqqaanartumik abekorperimik tunillatsissimalluni napparsimasup amia tunillatsissimanermut ersiuteqartoq. Cases of monkeypox. Nappaammik taassuminnga tunillatsissimasut nunani 16-ini nalunaarsorneqarsimalersut AP allappoq. Tunillaassuunnerli suli aqunneqarsinnaasumik ingerlasoq Naalagaaffiit Peqatigiit peqqinnissakkut suleqatigiiffianit WHO-mit ullumi oqaatigineqarpoq. So what we know from this virus and these modes of transmission. Virusi pillugu ilisimasagut aamma qanoq tunillaassuuttarnera tunngavigalugu tunillaassuunneq suli aqunneqarsinnaavoq. Aamma WHO-mit naalagaaffinniillu ilaasortaasunit tunillaassuunnerup aqunneqarnissaa unitsinneqarnissaalu anguniagaavoq. 16 countries. Europami nappaatinik pinaveersaartitsinermut nakkutiginninniarnermullu suliaqarfik ECDC naapertorlugu virusi atoqatigiinnikkut tuniluussimanissaanut takussutissaqarpoq. Europami inuit 83-it abekorperimik tunillatsissimasut nalunaarsorneqarsimapput. Takorluulaariaruk qanoroomi arnat saqqummiisartut kiinaat asseqqaneqartartuuppata. Tamanna Afghanistanimi piviusunngoqqammivoq. Arnammi TV-kkut saqqummiisartut isaasa nalaat minillugit kiinaat asseqqasalissasut Talibanit Afghanistanimik siorna tiguaasut aalajangiuteqqammivaat. Kiinani asserlugu saqqummiisariaqartalersut ilagaat Sonia Niasi. فرمان امارت اسلامی هم حجاب مراعات می‌کردیم و حجاب داشتیم، هم در سکرین و هم پس پرده. Talibanit peqqussutaat atuutilinngikkallarmat nutsagut, qungatsigut tuigullu umerussap saaniitilluta avataaniitillutaluunniit qungaseqummik hijaabimik taaneqartartumik taamaallaat asseqqasarpagut. Tamannami islamisiortutut pisussaaffitsinnut ilaavoq. Muslimiuugummi kisianni kiinnatta asseqqanissaanut islamisiorneq eqqarsaatigigaanni tunngavissaqanngikkaluarpoq kulturitsinniinnanilu. Qujanartumik uagut kiinnagut assersortariaqannginnatsigit. Maannalu naggasiutissatsinnut saaginnariarta. Ippassarmi unnukkut Nuummi qatserisartut qatserisartoqarfik ukiuni 55-inngulersuni atortoq qimallugu illorsuarmut nutaamut atortorissaartumut nuupput. Ila ulapeqaagut tassa ullut 14 sapaanngunnerit pingasut naammassinnaassarivagut tamaasa makku atortorissaarutigut nuussarnikuusagut maanga. Mannami maanna Nuummi qatserisarfitoqanngortoq ukioq 1967-imili atorneqartoq ippassaq unnukkut qatserisartut ingerlaaqatigiillutik qimappaat. Ukiunilu 43-ni qatserisartuusup qimalernera killitsissutigaa. Killitsisimanaqaaq aamma nassuerutigissavara qullipippunga. Killitsisimanerli qilanaaruteqarnermik nuannaarnermillu taarteqarpoq. Nuummimi qatserisartut illorsuat Nuussuarmi inissisimasoq nutaarsuuvoq atortorissaaqalunilu. Qilanaaruterput kiisami piviusunngorpoq. Nuummi qatserisartut illorsuartaavat Nuussuarmi inissisimavoq tamannalu ikuallattoqartillugu iluaqutaassasoq upalungaarsimanermut pisortap oqaatigaa. Periarfissat pitsanngussappat aamma pinngitsoorasi soorlu maannakkut oqarutta imatut illoqarfiit qeqqaniilerpugut. Soorlu illoqarfiit tungaanut alarmissagaluarutta qinngup tungaanut alarmissagaluarutta taakku minutsit assigilissagamik. Nuummilu qatserisartut atortorissaarluavipput. Aamma laajareerpoq. Innuttat takkukkaangamik soorlu alarmertillugu pigaanni Tassa immikkut skadeqassapput soorlu vagtiusut, vagtiunngitsut, taamatut assigiinngitsukkaartut pivaat. Aammali qatserisartunngorniartunnut ilinniartitsiviusartussamik illorsuartaaq peqarpoq. Kantinassarput. Taava uanilu atuartissallaa. Una skydedørerami matusinnaanngorlugu pissagami. Qanoq iluatungaa atuarfik atorlugu, atuartitsinermullu atorlugu. Taava ikani illuatungaaniippoq. Taakaniissapput planspillit, makku pinngussat, timmisartuaqqat, illut, allallu assigiinngitsut taqqamani sungiusarneqartassapput. Nuummi timmisartunut mittarfissuartaartoqarnissaanut sillimaniarneq eqqarsaatigalugu Siumungaaq piareersaateqarput. Tassa siunissamut neriuutigissavarput ulloq unnuarlu pigaartoqalissasoq assigiinngitsut aamma ineerassaat pigaartut. Ini ataasiakkaarput. Ineeqqat taakku arfineq-pingasuupput. Nuummi qatserisartoqarfittaarnerup piviusunngornera nuannaarutigineqarpoq. Ukiorpassuarni sulissutiginikuugatsigu aamma qatserutaasiviup nutaanngitsoq aamma ussiitsoruulluta nutaanngitsorujussuulluni pimmat sulissutiginikuuarput una arlaliulluta qatserutaasiviup nutaamik pisarniarluta. Kiisami piviusunngormat nuannaarutigeqaara aamma qimalerukku aamma aarlerinngilluinnarpunga tullersortinnullu paarlatsinnullu ajunngitsumik ingerlateqqissagaat. Nuummi qatserisartoqarfittaaq 2800 kvadratmeterit sinnerlugit angissuseqarpoq. 100 million koruunillu sinnerlugit akeqarluni. Tamakkuupput Qanoruumi ullumikkut nutaarsiassaatigut, aqagu taamaalerpat Qanorooqaqqikkumaarpoq. Tungaanut nutaarsiassat allat Radioavisini KNR.gl-imilu malinnaavigisinnaavasi. Unnussiorluarisi.